Nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv uas nej tab tom nkag los mus saib kuv daim xam dis nyob rau lub sij hawm tam sim no. Hnub no kuv muaj ib daim movie los yog ib daim xwm txheej tshiab tshiab yuav coj los piav rau sawv daws tau saib. Yog li ntawd txawm zoo thiab phem los sawv daws thov nrog kuv saib ua ke nyob rau lub sij hawm tam sim no thaum pib mus txog rau thaum kawg seb ho zoo li cas. Ntawm no yog ib qho xwm txheej uas nyuam qhuav tshwm sim tshiab tshiab sai sai los tau muaj ib ob xyoos no xwb, uas piav los ntawm ib tug phooj ywg wb sib ntsib nws muab piav rau kuv hais tias qhov xwm txheej no nws los mus li cas rau li cas nyob rau yav tom ntej no. Yog li ntawd sawv daws sib cog nrog kuv mus saib mus ua ke txuas ntxiv lub sij hawm no mus tau. Muaj peb tug phooj ywg uas ib txwm yeej sib hlub, kev lom zem los yeej sib raws mus ua si rau ub rau no. Hais txog kev lom zem haus dej haus cawv thiab coj hluas nkauj mus ua si rau tej thev tej npas los yeej mus ua ke rau ub rau no tas li. Yog li ntawd hnub no lawv thiaj teem tau tus hluas nkauj no kom nrog lawv mus ua si thiab kom nws ho yaum li thaj tsam ob leeg ntxiv nrog nws kom peb leeg es txaus li lawv peb leeg thiab. Lawv thiaj li mus ua si lom zem me ntsis mus haus dej haus cawv nyob rau hauv tej thev tej npas los yog tej kha la ua ke nyob rau hauv nroog. Hnub no nws mus yaum nws cov phooj ywg los tus twg tus kuj tsis xyeej mus thiab. Yog li ntawd lawv teem tau nws lawm nws thiaj li txiav txim siab hais tias txawm nws ib leeg xwb los nws yuav tau tuaj nrog lawv mus ua si. Mus txog rau hauv nroog lawm nws mam li mus yaum uas nws cov phooj ywg twb mus nyob ua ntej hauv nroog seb lawv puas xyeej. Yog xyeej no mam li nrog lawv mus ua si hu nkauj kha la ua ke thiab mus haus dej haus cawv ua tsim kev lom zem rau lawv sawv daws. Lawv thiaj li sib tham ib nyuag pliag nyob rau ntawm tsheb no hais tias yuav ua li cas thiaj li mus yaum lawv cov phooj ywg ntxiv kom lawv txaus li peb leeg. Tus muam, cas koj tsis yaum ob tug ntxiv koj es kom muaj peb leeg nrog peb mus ua ke thiaj li haus dej haus cawv thiab hu nkauj thiab mus ua si thiaj li yuav lom zem. Koj mus yaum ntxiv, peb nyob ntawm no tos koj seb puas li ob leeg ntxiv tso peb mam li mus. Vim tias peb mus hmo no peb yuav mus lom zem ua si li ib tag hmo tej mam li los ces yuav tsum yog muaj hluas nkauj kom txhua peb peb leeg los thiab mas thiaj li xav mus na. Kuv twb yaum kuv cov phooj ywg thiab os, tab sis mas ib txhia los mus tom nroog tas ho. Cov nyob hauv zos no los lawv tsis xyeej lawv tsis kav nrog kuv mus thiab ces peb mus nim no ib pliag yog mus txog tom Vees ces kuv mam li hu kuv ob tug phooj ywg tuaj nrog peb haus npias ua si os. Npawg, kav liam mas, tus no yog koj xeem lawm ces cia rau kuv, ib pliag wb mus no ces mam li kom nws hu rau lawv seb puas laib, yog laib no ces mam li hais kom lawv ntxiv peb, peb mam mus thiaj li lom zem os. Es tus no yog koj tus muam lawm ces tso rau kuv na, kuv nyiam nyiam nws kawg li thiab. Ua li mas npawg, tus no yog wb muam lawm ces kawg tso rau koj lawm, es txog tod nws nrhiav laib no ces wb mam li ua cov tom Vees tod los tsis ua cas mas na. Thaum lawv sib tham li no tag ces lawv thiaj li nce tsheb tuaj mus. Tab tom lub sij hawm no yuav tsaus ntuj nyob rau yav 4 5 moos ntawd. Thaum lawv tuaj txog los tus hluas nkauj yeej yaum tsis laib hluas nkauj nrog lawv ua ke. Yog li tus hluas nkauj ib leeg nrog lawv haus npias thiab hu nkauj ua kev lom zem ib tag hmo sab kawg nkaus li. Tus hluas nkauj thiaj li los pw rau hauv tsheb no. Yog li lawv pab phooj ywg peb leeg no lawv thiaj li sib sab laj hais tias hluas nkauj tsis txhua lawv lawm yuav ua li cas, yuav thauj nkawd mus pw rau qhov twg es hmo no nws yuav nrog tus hluas nkauj no pw nyob rau hauv npab phav hmo no. Yog li lawv thiaj tau sib tham me ntsis rau ntawm thaj chaw no ua ntej yuav mus. Yog npawg, ua no na, peb los nyob lig lawm thiab tam sim no los qaug dej qaug cawv thiab tus hluas nkauj ntawd los sab lawm ces peb mus nrhiav chaw so tso, yog neb ho tsis mus tsev no los peb mus nrhiav chaw so peb pw ua ke ces neb pw neb ib hoob ces hluas nkauj wb pw wb hoob. Rau qhov yuav xa mus tsev lig li no los yuav yog tej niam tej txiv lawv pw lawm los yog lawv tsis pw lawv tos ces peb txoj tsheb mus txog ces lawv pom peb nres tsheb ces lawv los muab peb lav thiab no ces tsam rau plaub rau ntug thiab ces ua no na peb mus nrhiav chaw so tso, sab lawm ces peb mus tsis tau deb lawm. Ces tag kis peb mam li sawv ntxov xa nws mus ces peb muab nws pov tom tej ces peb mus, peb cia li los mus tsev lawm xwb na. Ub npawg, tus hluas nkauj no los ntxim hlub tsawv thiab tseem yog wb muam los wb kuj xav saj thiab tiag, yog koj kam ces ua no, kuj cia rau peb sawv daws ib leeg ib thib. Cov hluas nkauj no tib co hluas nkauj poj laib xwb na, tseem yog yus xeem los tsis khe li ho. Koj kam ces qaug npias qaug cawv li no lawm ces peb coj mus tom tej, ntshe mus npab phav tsam ib pliag cia li mus hais rau tej nom tej tswv los yog tej ua cov neeg zov nyob hauv peb raug lus thiab ces peb cia li coj mus tom tej hav zoov ces npawv nphoov rau xwb ntag ho. Nws tseem tsis kam los peb sawv daws muab yuam ntiag xwb ntag, qaug dej qaug cawv li no lawm ces tsis khe na, ua tag nws ho xav yuav nyiaj los kawg muab nyiaj nplawm xwb ntag ho. Neb xav puas yog mas? Hluas nkauj no ntxim hlub kawg thiab qaug dej qaug cawv li no xav saj thiab tiag. Tau kawg los mas npawg, tsuas yog neb tuaj tau thiab neb tias neb muam neb tsis xav li cas ces yeej tsis ua cas li mas, sib koom kiag xwb ntag mas tsis ua cas. Sib hlub uas peb no noj qab noj iab los noj ua ke ntag ho, tsis tas hais qhov yuav sib faib rau kuv koj tsis tau, yog kuv tau koj tsis tau los yeej tsis kaj siab thiab. Ua li koj hais los tau los mas, tsuas yog neb sib koom siab xwb los mas. Ces mus tsam lig lig thiab peb sib tham ntev tsam tus hluas nkauj no xum xais thiab. Yog ua li npawg hais yog kawg na, tus hluas nkauj no los twb tsis nyob ze peb ces yeej meem tuaj li no ces nws kab tuaj no peb sawv daws li no ces nws yeej tsis ntshai peb li os. Ua tsuag tas mas rho nyiaj nplawm rau ces nyias mus nyias xwb, nws yeej tsis xav li cas. Pais peb mus txog tom nrab ke ces ua tsuj tso zis ces cab lawv tom hav zoov xwb ntag, tsis tas nyuaj li mus li lawm thiab. Thaum lawv sib tham li ntawd tag ces lawv thiaj li sawv kev los mus. Thaum lawv mus mus txog nrab ke ces lawv thiaj li lem rau txoj kev phem phem los txoj kev me me mus rau puag pem hav zoov. Lawv thiaj li coj tus hluas nkauj coj los rau pem no ces lawv mam li nrog hluas nkauj tham seb hluas nkauj puas yeem los tsis yeem xwb. Txawm tsis yeem los lawv yeej yuam kom tau mus li, vim tias tus hluas nkauj no tuaj ib leeg xwb ces lawv yeej kawg muab nws yuam kom tau. Tswv, nej twb tias nej ntes tso zis xwb no ne, ua cas nej ho nqis los sawv vij vog li ko rau kuv, nej txhob ua cas rau kuv os. Tus muam, koj ntxim hlub dhau lawm, thov cia peb puag koj ib zaug xwb puas tau? Yog koj kam ces muab rau peb, koj yuav li cas peb sawv daws mam li muab nyiaj rau koj. Nej ntsej muag, ua cas nej yuav xav phem luaj rau kuv? Nej ob tug ntawm ko na, nej thiab kuv tus nus kiag na, ua cas nej tseem xav phem mus ko rau kuv thiab? Nej tsis ua cas rau kuv na. Kuv tuaj no na, kuv tsuas tuaj nrog nej zaum kom nej ho npias qab lom zem xwb na, ua cas nej tseem muaj lub siab xaiv nej rau kuv thiab? Ua cas nej yuav coj tau li nej rau kuv? Nej ua zoo tsam ces kuv mus txog tsev ces kuv qhia kuv niam kuv txiv nej tsis tau tes sab ntswg na. Npab, koj tus ntsej muag ntawm ko, cas kuv hais zoo xwb koj yuav siv tej lus koj tuaj cem kuv ntsej muag tsis muaj ntsej muag no. Hais zoo rau koj xwb na, tub qaug koj thiab. Ob yawg, tsis tas hais zoo zoo rau nws li lawm, kav tsij coj lawm tid xwb. Thaum tus hluas nkauj cem nws li ntawd ces nws thiaj li npau taws thiab thiaj li rho nrig ntaus tus hluas nkauj plab. Ces thaum nws ntaus hluas nkauj plab mob dhau lawm ces hluas nkauj thiaj li tsaus muag ces lawv muab nqa rau tim hav zoov. Lawv peb leeg thiaj li muab deev los yog muab ua dev ua npua tag nyob rau tid. Thaum lawv muab deev tag peb leeg ces mam li los sib sab laj sib tham hais tias yuav ua li cas. Yog tso tus hluas nkauj no mus tsev xwb ces mus txog nws kawg qhia niam qhia txiv, thaum ntawd yeej tuaj nrhiav tuaj muab coj mus ntes kaw, muab nplua nyiaj npaum ub npaum no xwb. Yog li ces kawg muaj tib txoj hauv kev uas xws li muab tua pov tseg. Yog tsis tua ces lawv kawg rau plaub rau ntug loj thiab yuav poob ntsej muag. Yog li lawv thiaj li los mus sab laj nyob rau ntawm no hais li no: Ub, ob yawg na, peb muab ua li no tag los mas yog peb tsis muab tus ntxhais no ua phem los yog muab tua pov tseg mas nws mus txog tsev mas peb raug plaub xwb xwb li lauj. Peb ces kawg mag kaw mag nkuaj xwb xwb li na. Ua li no lawm ces peb yuav ua cas no? Peb kawg muab nws tua pov tseg lawm xwb las, muab coj mus faus muab coj mus zais pov tseg kom txhob muaj neeg paub txhob muaj neeg pom li lawm xwb na. Yog tsis no mas peb tuag xwb xwb li lauj. Yog lawm yog lawm kwv, koj hais yog kawg li lawm na, koj hais yog tshaj plaws. Peb kawg muab nws tua pov tseg muab nws faus kom txhob muaj neeg pom txhob muaj neeg paub, lawv nug los peb ua tus tsis tau coj tsis lav tsis lees li xwb na. Peb tsis muab tua pov tseg li no mas nws mus txog tsev mas cov laus yeej kawg tuaj muab peb ntes muab peb khi xwb xwb li lauj, peb ces sab xwb xwb li lauj, peb ua tau li no lawm ces phem tsis phem los tam no twb phem lawm ces kawg ua li no li xwb na. Lub sij hawm thaum lawv tab tom los mus sib tham sib sab laj li no ces tus hluas nkauj twb hnov lawm, nws twb paub hais tias lawv yuav muab nws ua li cas. Ces nws tseem mob npaum twg los yeej nyiaj ntxeem khiav kom dhau mus kom tau ntawm no. Yog li lawv thiaj li rov qab los txog rau ntawm qhov chaw ua cas tsis pom tus hluas nkauj pw rau ntawd lawm. Ntshe nws twb hnov lawv tham txhua tsav txhua yam tag li. Yog li zaum no lawv mas ntshai kawg nkaus li ua rau lawv yeej tsis muaj ib lub suab luag thiab lawv yeej paub tias zaum no ces kawg tuag xwb xwb. Zaum no ces tuag lauj peb os. Peb mus sib tham ntev ntev li no seb los txog hluas nkauj khiav lawm peb ces tuag lauj, nws dim mus txog tsev ces peb ces tos tuag tos mas mus nyob tom nkuaj xwb ntag. Kav tsij sib pab mus nrhiav seb puas pom lawm na tam sim no. Tus hluas nkauj khiav dim ntawm lawv los mus ces thiaj li khiav ciaj khiav tuag los mus deb heev lawm, thiaj li los mus tshwm rau ntawm ib lub zos uas yog zos Nplog nyob rau thaj tsam ntawm no muaj li tsib rau yim ntawd. Nws pom teeb ntsa ntsa ces nws thiaj li khiav los rau ntawm no los thov kev pab nyob rau ntawm lub zos Nplog ntawm no. Thaum nws los txog nws yeej sab kawg kiag li ua rau nws tej ntsej muag ces to kos ntshav liab pes vog, tej ncej puab tej caj npab thoob plaws nws ib ce yeej raug khaub thiab raug pom muab nws dua ua ntsej muag ko tag li. Nws lub zog los tag nrho, yeej tsis muaj zog li lawm thiab, ces nws mam li los mus nyob nyob ntawm no kom muaj zog ces nws mam mam mus rau lawv pem lawv zos los yog pem lawv tsev. Ces thiaj li mam mus ze zuj zus rau ntawm lawv lub tsev mus seb puas muaj neeg nyob rau hauv. Thaum nws mus txog rau pem no ces nws thiaj mam mam mus nyob rau ntawm rab qab ntoo loj ntawm no ntsia ntsia mus rau pem lawv zos los yog pem lawv lub tsev pem no. Ces lawv yim tsev ntawm no muaj ob tug aub tab tom nyooj nyooj tom tom nyob rau pem no tuaj mus rau nram tus hluas nkauj no, ua rau tus hluas nkauj kuj ntshai tsis kam mus rau pem lawv tsev vim yog mus txog ze tsam ob tug aub no muab nws tom thiab. Ces thiaj li nkaum nram no seb puas hnov leej twg, puas pom leej twg tuaj es nws mam li mus. Yog li ntawd nws nyob nram no ntsia ntsia, ua tus yeej ntshai tas zog li thiab. Thaum tus txiv tsev thiab tus niam tsev nyob hauv no hnov ces tus niam tsev thiaj kom tus txiv tsev hauv no tawm tuaj mus xauj seb yog dab tsi ua cas aub yuav mus tom thiab yuav mus nyooj ua luaj. Yog li tus txiv tsev thiaj li mam mam los mus txog rau nram no, ze zog rau nram ob tug aub no ces tus txiv tsev thiaj li hu seb yog leej twg. มันคนหรือผีฮะน่ะ ออกมาได้ บ่ออกมานี่กูยิงโลดเด้อ ออกมาเดี๋ยวนี้ ถ้าเป็นคนน่ะ ถ้าเป็นคนจนคนขี้ลักนี่กูยิงโลดเลย ออกมาเดี๋ยวนี้ Thaum nws hnov hais tias tus txiv nplog tawm tuaj hais lus li ntawd lawm ces nws thiaj li maj mam tawm los mus rau pem no. Yeej ntshai kawg kiag thiab tab sis kawg txoj hauv kev lawm yuav tau los thov nplog seb nplog puas muaj lub siab dawb siab zoo yuav pab nws lawm xwb. Thaum nws los txog pem no ces nws thiaj li los ua zoo qhia rau tus txiv nplog ntawm no. Tus nplog saib ces nws tej nqaij tej ub tej no yeej to tag li ces tus nplog thiaj nug nug hais tias yog li cas xwm txheej mus rau li cas rau li cas. Ces nws thiaj li piav tag ib puas tsav yam rau tus txiv nplog mloog hais tias xwm txheej yog li cas rau li cas. Ces nws thiaj li thov chaw so nyob rau ntawm tus txiv nplog ntawm no, es tag kis kaj ntug nws mam li mus tsev. Thiab tom qab thaum nws mus txog tsev lawm, nws yuav coj lawv mus hais plaub hais ntug, thiab tus txiv nplog caw tau nws li no lawm nws yuav pauj txiaj ntsig kom tsim nyog rau tus txiv nplog mam li muab dej siab rau nws tom qab kom tsim nyog rau tus txiv nplog no. Sib tham li no tag xwb ces tus yawm txiv nplog no thiaj li coj tus ntxhais no mus so mus pw rau saum nkawd ib niam txiv lub tsev saum no. Ces twb kaj ntug mam li mus tsev, mus txog tsev lawm ces mam li mus qhia niam qhia txiv. Ces hnub kaj ntug txuas mus ntxiv lawv thiaj li mus hais rau tub ceev xwm los yog cov noj thib tam luaj. Lawv thiaj li tuaj mus ntes cov tub hluas nyob rau lub zos uas ntawm no. Thaum lawv tuaj txog lawv thiaj li coj ob tug ntawm no coj los khi cia rau ntawm no cia ces lawv mam li mus ntes tus thib peb uas yog nyob rau ib lub tsev nram hav. Thaum lawv ntes tag li no ces lawv thiaj li coj los kaw nyob rau hauv nkuaj los yog coj los rau hauv tsev tub ceev xwm lawm. Ces thiaj li coj lawv peb leeg coj tuaj kaw nyob rau hauv lub tsev hauv no lawm, vim yog lawv ua txhaum cai nyob rau hauv tsab cai kev cai lij choj uas lawv tau muab quab yuam yam tsis raug kev raug cai, thiab lawv thiaj li raug nplua coj los kho tus ntxhais yam tsim nyog kawg kiag. Yog li ntawd kuv zaj xwm txheej tsuas los mus xaus li no xwb. Thov ua tsaug ntau rau sawv daws ib tsoom phooj ywg uas nej los mus caum los mus nrog kuv saib thaum pib txog rau thaum kawg no. Muaj daim txuas ntxiv tom ntej kuv mam li ho coj los ua rau nej sawv daws tau saib los yog coj los mus ua piv txwv li no rau nej tau saib. Es txawm yog ua qhov twg tsis zoo tsis raug thiab tsis zoo nkauj lawm los thov sawv daws ho zam lub txim pub ho qhia qhia los yog sau sau ntawv comment nyob rau hauv kuv daim video hauv qab no. Kuv mam li ho tuaj teb tuaj saib tuaj ua kev kawm rau kuv kom ho ua zoo dua no tom ntej. Thov ua tsaug ntau ib tsoom phooj ywg. Thaum nej saib tag lawm yog leej twg tsis tau los mus nyem subscribe rau kuv no thov nyem hauv qab no thiab pab kos like kos share tso mus rau nej tus Facebook kom muaj neeg caum muaj neeg saib kuv, muaj lus ua tsaug ntau.